Wi, mwa Coach Alvano Bilex, zordi le 2 me 2020. Kouma mo ti dir zot yer ki le 1er me ena konvansion, Labour Convention. Sa, kouma zot fini fer sa, dan travayer, dan tripartit, pas enn fam lor bann fam patron. Lerla toutswit sa fam la al fer reform le 5 me. Li fer sa le 1er me dan konvansion li, lor medikal. Kouma li fini fer sa, lerla li fer le reform le 5 me. Bon, la, yer, de trwa zour, so pa ti pe avoy zoufili lor sekter isi, kouma dir pou detourn inpe latansion. Pou fer krwar li pa nanye. Me mo panse deryer mwa, li ti pe al swiv, swiv. Parski zour mo ti roster, sem zour Ramsamy inn donn li roster. Se pa li ti pe fer li zour, li ti pe fer lor Zone 6. E li pe lir enn kiksoz, selman an deryer mo ledo. Zis le 1er me, inn fer li degaz lor sit Zone 1. Yer swar, mo'nn fini kone pou ena enn plan bien grav, danzere, e sa plan la kapav al ziska enn reform 40, 50 bann ane reform, pou reform Lotoman lor tronn britanik. E sa pou al dan reform Lamerik. Se enn plan ki pe fer par bann group British American. Lor mo dir sa, pa so tifi zoufili, parski zoufili deza ena enn dosie, li pou difisil pou zot pa met zoufili isi, zot pou res anvway li isi mem. Parski zot inn fini ouver enn dosie avek li depi mwa zanvie, fevriye 2020. Savedir tou sa ki pou fer, tou reform ki pou fer, pou fer lor sa vie zom mal la avek so tifi. So tifi reprezant Lomoreg, li pas lor disan mo papa, li vinn abiy so vie zimaz ki inn tir dan fes lisien la avek mwa, li swiv mwa deryer mo ledo, kouma dir enn arselman. Li enn arselman ki li pe fer lor mwa deryer mo ledo, pou kokin mo dibien lor mo disan, atraver Secret Act pou bann tripartit. Zwe sa dan patrona. E bon, la, mo'nn fini fer kone yer ki mo pou ena enn let taler, taler mo pou fer enn let la pou fer kone lor bann zimaz ek bann fam kot odisan. Mo pou inform LONU ki mo pa'nn fer sa pandan mo kapasite defans sa latak la, parski li dan inkonsian. E si bann fam pe rant lor la, li pe atak tou mo bann kont labank atraver li pe reprezant lor mo drwa so lakse lezislasion, lor mo bann drwa akizision, lor drwa inperyal akizision atraver mo leritaz disan. Li pe rant lor la dan Labank de Moris, li pe gagn akse atraver sa Labank de Moris, Labank Santral la, lor tou mo bann kont, depi housing, tou, li pe atak bann terin, bann por, bann sit de resours, tou bann por antie lemond menase. Mo pou fer LONU kone ki mo pa responsab sa. Pa mwa ki finn fer sa. Fam ki pe fer sa la, li fer li dan so disan. Li donn so lanprint an sa personn, parski mo kapav donn mo lanprint an ma personn ek mo disan dan mo lame an ma personn, pou dir ki mo pa finn fer sa, pa mwa sa. Be li pa gagn drwa ramas enn disan dan poubel, ale al done, dir sa mo disan, be mo pou kontrole. Sa li pran so prop responsabilite, li ek so lafami. Sa mo let pou baz lor la. Bon, mintnan, ler mo'nn vini lematin, mo rant dan get, mo trouv zoufili, li koumans met lord. Li servi enn bann sistem, kouma dir, bann move frank-mason ki travay avek bann diab Ti Albert. Li koz enn bann koze, ler Ramsamy koze, si so koze ki mo'nn al dekouver ki li ete sa. Li dir sa koze la, si ou ekout li, savedir ou pe koopere avek li. Koopere avek li vedir ou pe mars lor so lord, li pe donn ou enn lord, ou pe mars lor so lord, ou pe aksepte li kom ou lider. Me mo pa gagn drwa fer sa, mwa. Ramas enn zom, enn zimaz dan fes lisien vini, kot gagne dan tou kwin lari, vini, vinn fer sa avek mwa. E mo pe dir toulezour, sa dimoun la, se enn voler, li pe kokin mo disan, li pe al donn fam etranz, li pe travay dan tripartit pou kouver bann gran patron. Sa pe al relie lor bann lafami rwayal pou pran mo drwa, reform li lor enn tronn pou zot kourone. Kouma mo rantre, li dir mwa kouma sa bann linpos la. Mo'nn ferm li, mo pe sorti la. Tanto kan ou ale, si ou ouver li lazourne, be tanto kan ou ale ou ferm li. Me li pa koumsa sa isi, parski get la pa pou li sa. La, sa kalite fason ki li pe koze la, kouma dir li fini rant akse lor por, parski isi kont for, Freeport. Li fini rant akse lor por, sa get la pou li. Li met diget, met dipor atraver mo drwa, mo disan lor so tifi. La, li pe koz sa fason la, li pa bon. Si mo ale, mo'nn ferm sa, mo pe ale, si ou ouver li, kan ou ale ou ferm li. Be li pa koumsa, parski kan mo ti pou vini, li ouver, li ferme, sa ki mwa mo ti pou kontan dan mo gou, mo ti pou fer. Si li ouver, mo ferm li, si li ti ferme, mo ouver li. Mo pa met lord lor lot dimoun pou vinn dir li fer sa, mo pe ferm sa, mo pe ale. Be ou pe ferm li, ou pe ale. Tanto kan ou vini, si li ouver, ou bizin ferm li. Ou pa kapav dir mwa, tanto kan ou ale, avan ou ale, ou ferm li. Parski mo pa travay ar ou, mo pa form parti dan mo standing order travay sa, pou ferm get pou lezot dimoun. La mo pe fer enn servant pou li, ler mo dir, ah, koumsa, koumsa, mo dir, ah, li enn servis ferm li, fer konper avek li. Me mo pa gagn drwa konper avek li. Li pa form parti dan mo travay, mo pa peye pou sa. Si mo konper avek li, sa ki vedir tou sa ki li pe fer, mo pe dan enn lakor de kooperasion. Pou kokin mo dir sa, donn so tifi. Servi so zimaz, li dir sa, mo papa dir mo marye, mo papa pe fer malis avek mwa. Mo pa gagn drwa aksepte sa, mo dir li, mo pa pou aksepte sa, mwa. Mo telefonn BPML, mo fer BPML kone ki sa propriyeter get, BPML dir mwa, se BPML ki propriyeter get. Ni lakonpagni, ni okenn sekirite napa propriyeter sa get la. Me si li pa propriyeter sa get la, li pa kapav, kan li ferm sa get la, li ale. Get la bizin res koumsa mem. Ler li vini tanto, be ler ou vini tanto, pa bizin kone ki pe traverse dan get, konbien dimoun pe ale, konbien dimoun pe vini, ki dimoun pe ouver, pe ferme, pe gagn so, pe gagn fre. Ki li krwar get la so lakaz sa, be sa fason li pe fer la, li pe fer koumadir so lakaz sa, mo ferm sa, mo ale, kan mo vini tanto, tanto mo les sa res koumsa. Me li pa bon, mo pa to fam, mo met lord ek to fam, mo pe travay, mo dan mo travay, mwa. Mo pou manz laswer mo fron. Se sa mo finn fer kone. Reste tre vizilan parski mo pa pou siport kaka koumsa, mwa. Se larezon pou lekel mo pou lev kaka. Si bizin lev kaka, parski mo pa kapav aksepte res dan sa get la isi, servi, zoufi li, so plan ki linn fer dan Labank de Moris depi lor rezilta SC ek HSC. Si Brice pa pou transfer mwa isi, li pou bizin fer enn swa ant mwa avek zoufi li. Si li zoufi li, mo pe ale.